Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our third meeting. Our third meeting is about Just-it. What is Just-it? Yeah, I think you want to read first before you start to study. So what I ask you, you could answer me correctly. But I want you to remind you our second meeting is about transaction. Our transaction on this meeting, I want to remind you about our second meeting transaction from the solution net. Okay, I think I made one video for two class. One for international class and the second class is for akuntansi ekonomi pembangunan reguler. Kenapa saya memakai bahasa Inggris? Karena saya akan meng-switch internasional dan yang reguler yang harusnya berbahasa Indonesia. Tapi seharusnya Anda tidak bermasalah dengan bahasa Indonesia karena untuk berbahasa Inggris Anda harus bisa. Ya, jadi di sini saya akan mengcombine. I will combine all what I speak, my speech in Indonesian and both in English. So I use this book, our book, Warren and Reeve, but I have my Indonesian book. My English book is in the campus, and campus is locked down until 22. So you can open your book page 67 is about analysis transaksi. This is only example. Yeah. This is no. This is an example. Oh, sorry. In 62 example in transaction A in November 1st, Christina, I read it in Indonesia. Christina menyetorkan 25 juta ke rekening bank atas nama Solusi Net. Jadi, so what I read you the question and you made the journal about Christina give a cash 25 million. 25 million you can say it in cash, and in November 1st, this is cash. The journal is credit, debit, cash in debit, and equity in credit. Christina equity. Sorry for the noise. Okay. The cash, when Christina gives 25 million, so you enter the cash about 25,000 and 25 million, and this is okay, no. This is also 25 million. In regular, I ever told this, but I want to remind you. And the second transaction is on the 5th of November. 5th of November, Solusinet buy land about 20 million. Solusinet membeli tanah seharga 20 juta. When Solusinet bought land, so what we can say in debit, in asset, land is in asset, in debit, land, oh sorry, not land, but tanah about 20 million, and also in this is cash. Why cash in credit? Because
when you buy something, your cash is minus. Karena kalau berkurang dia akan berada di sebelahnya. Okay, cash. And November 10. In November 10, Solusinet bought utility. Solusinet membeli perlengkapan secara kredit. In kredit 1.350.000. Ya, 1.350.000. This is perlengkapan pada kas. Kenapa kas? Karena kasnya berkurang. Kenapa perlengkapan? Karena perlengkapannya bertambah sebesar 1.350.000. Okay, I'm going faster. Okay, and next is November 18. Solusinet menerima honor 7.5 million. Ya, menerima honor sebesar 7.500.000. The journal is cash. Pendapatan jasa. Kenapa pendapatannya Bu ke sini? Karena kalau pendapatan itu dia ada di kredit. Dia akan bertambah. Kas akan bertambah di debit, tetap di debit. Pendapatan akan bertambah tetap di jasa. Jadi, kalaupun dia agak menjorok ke sini, ini sebelah sini agak menjorok, dia bukan berarti berkurang ya. Dia tergantung. Kalau dia kas, kalau dia kredit akan selalu bertambah di kredit. Kalau dia debit, dia akan selalu bertambah di debit. Oke. This cash is 7.5. Okay, this is also 7.5. It's always a balance here. We need a balanced journal. If it's not balanced, it's not a journal. And this is in November 30. No, this one, November 30. In November 30. Okay. Expenses beban. Solusinet ada bebannya beban upah, beban sewa, beban utility dan beban lain-lain. Oke. Di sini saya akan mencatatkan langsung beban upah, B for beban sewa. Beban ada di debit, jadi dia akan bertambah di debit. Ketika kita membayar beban, kita membayarnya memakai kas. Bebannya sebanyak ini 125. I'm sorry for the November 3rd. November 3rd, 10 is perlengkapan pada kas, but I said before it's buy by credit, so it's this is adanya utang. Kalau perlengkapan dia jadinya adanya utang ya. Perlengkapan dia utang. Perlengkapan di sini dia ada utang. Utang usaha. Okay. So the next November 30 also Solusinet pay the creditor, membayar kredit atas utangnya, berarti yang berkurang ada utang usaha. Oh ya, utang di sini tadi dia di kredit, jadi sekarang berkurang di debit pada kas. Yang dibayar ada 950. Oke.
Terus ada mencatat jumlah perlengkapan yang masih tersisa. Jumlah perlengkapan yang masih tersisa. Ketika ada sisa perlengkapan, yang dianggap transaksi adalah bukan sisanya, tapi apa yang dipakai. Coba dilihat tadi itu perlengkapan ada 1.350, sisanya ada 550, berarti yang terpakai itu adalah transaksinya adalah 800 ya. Jurnalnya beban perlengkapan pada Oke, di sini ada terakhir ada yang namanya prive. We can say it in prive. Christina, prive take equity 2 million. So Christina menarik prive of Christina. Why you should say the name? Because the pemilik modal always one person, but it can be 100 or maybe 1,000 person. Okay. So this is a journal. The journal. Okay. After journal, we do a T account. What is T account? You can say it in Indonesia akun T atau yang namanya buku besar. Buku besar dia mencakup semua, dia menyatukan semua akun-akun di dalam. Jadi untuk di dalam satu tempat ya. Ini kas, debit, kredit, debit, kredit. Tapi kita mau tahu kan untuk membuat neraca saldo itu harus ada kasnya itu sebenarnya ada berapa sih? Nah, kita buat di sini adalah kas. Akun T account. Cash. Cash in the first transaction is debit ya. Okay, I say this debit. And this one should be a credit. And this is about cash. Christina. Oke. Di sini akan kita kasih tanda bahwa ini sudah dikerjakan. 25 million. And this one in credit 20 million. Okay, no, it's and the third one 7.5. And the fourth one 3. Okay. The end of the cash. Oke, dari sini kita jumlahkan. Kita jumlahkan ya, kasnya ada berapa di debit dia ada. Karena saya pakai Excel, so saya hanya buat ini. Oke, saya tarik. Oke, berapa sih jumlah kasnya? Jumlah kas ada di mana? Kas ada di debit. So debit minus minus the credit. Oke. Jadi ini adalah jumlah kasnya. Is it right or wrong? Insyaallah this is the right one. Well, okay. The second one is modal. Modal Christina, how much Christina? Modal is 25 million. Okay. It's done, and it is land about 20 million.
one, perlengkapan. You should do it one by one. Why one by one? Ya, supaya kalian paham ya. 1350. Oke, perlengkapan. Supaya kalian paham bahwa ini harus dikerjakan satu-satu. Tapi kalau nanti kalian sudah bekerja, ini tenang aja, ini pasti akan memakai yang namanya sistem utang usaha. Utang ada 1350, 1350, dan lain-lain lagi. Sepertinya tadi ada utang berkurang. Oke, utang berkurang 350. 950, sorry. Kenapa? Ya, karena utang ada di kredit, jadi saya akan meminuskan, bukan minus ini sama ini. Jadi utangnya ada berapa? Utangnya ada 400.000. Oh iya, untuk perlengkapan. Perlengkapan tadi ada yang 800.000 ya. Saya kelewat. Nah, perlengkapan ada di sini, ada di debit, dia minus. Oke, 550.000. Nah, inilah jumlah perlengkapannya. Kenapa segini? Ini seperti yang ada di soal. So, this is correct one. Oke. Perlengkapan ini udah. Saya salah. Pendapatan. Pendapatan. Today I want to make two video about our chapter 2 and chapter 3. Pendapatannya ada 7.500.000. Oke, ada pendapatan lain? Tidak ada. Setelah pendapatan ini beban. Bebannya ada banyak ya. Saya langsung aja sama dengan di sini. No, salah saya. Ini loh, tinggal di copy. Oke, ini beban. Dan ada beban lagi 800. Jumlah bebannya ada yang terakhir adalah price. Price ini prefer, atau kalian suka bilang prefer. Prefer ini adalah penarikan uang oleh investor, penarikan modal. Penarikan modal. Jadi ketika dia nerima memberikan 25, ditarik 2 juta, sisanya ada 23 juta. Nah, setelah membuat account di account, kita di sini per akunnya kita buat neraca saldo. Neraca saldo, apa sih yang dimasukin di neraca saldo? Ini kas, saya tulisnya di sini. Kas, terus modal ada di sini. Modal, kasnya, nih, kasnya berapa tadi? 5.900.000. Sorry. Hapus. Oke. Modalnya ada 25. Tanah 25. Tanah, perlengkapan
Utang ada di sini ya. Utang usaha 400. Pendapatan. Pendapatan 7.500. Beban 450. Oke, price saya taruh sini. Kenapa saya taruh sini? Karena price akan mengurangi modal. Berapa price? 2 juta. Kenapa minus di sini? Karena dia akan mengurangi modal. Oke. Forget it. Price itu di sini. Karena dia nanti akan mengurangi untuk di depan nanti. So, sum this one. Bismillah. Ketika akan menjumlah selalu baca Bismillah. Kenapa? Karena kalau tidak balance jangan kaget. Kan tidak balance. Kas modal tanah perlengkapan utang usaha pendapatan price. Kemarin saya ngajarin kelas reguler balance, terus ketika saya buat video dia nggak balance, itu kan aneh. Kas pada modal 25 juta, tanah pada kas 20 juta, perlengkapan utang usaha 350, kas pendapatan 7.500.000, beban pada kas 3.650, utang usaha 950, beban perlengkapan 800, price 2 juta. Oke. This is okay. Oke, kas 25. Modal 25. Tanah 20. Tanah ini saya salah tulis. Dan this is balance. Okay. Sorry. Salah tulis, dia 25, peran 20. Oke. Ini neraca saldo. Sebenarnya we end our session in chapter 2 about analyzing transaction. And I will give you an assignment. This assignment only for international class because the regular class I already give them an assignment. So I will give the assignment in page, because you didn't have the book, you can borrow your friend's book in page 104. Soal lanjutan about this one. Okay, 104. Stop share. Okay. This one 104 yang ada di sini. Soal lanjutan buku besar. This is one transaction for 1 month, 1st July until 31st July. And this is the saldo normal. Saldo normal ini nanti kalian masukkan ke buku besar sebagai saldo pertamanya.
sorry, this is for international class. This is all an account, the first account. You count it into the T account by the plus, by the amount of the account, the first amount of account. And you should do, for the first thing you should do, just journal the transaction and make the account and make a balance sheet. Okay, only the instructions is in the instruction. Only make a journal, transaction journal, and the second one, post it to T account, and the third one, you make it a balance sheet. Only a balance sheet. Whether you will do it in paper or you want to do it in Word or Excel, but when you send me your assignment, it must be in PDF. Yeah, in PDF. Just one file for one person, one file for one student. Send me a PDF in WhatsApp. WhatsApp only for our group. Yeah. Okay, this is the end of our meeting. Next, we're gonna start our chapter 3. I hope you read first about chapter 3. This is about adjustment. What is adjustment? What is adjusted? Why we should do an adjustment? Kenapa kita harus melakukan penyesuaian? Penyesuaian itu ada di mana aja? Kenapa? There is only three adjustment, three of account. Yeah, I want you to read it first, then I will give you an assignment. It's always an assignment for every meeting. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.